akan sambil mancing dengan alam. Mantap. Iya, mantap kali. Oh, mantap, masya Allah. Alhamdulillah. Nah, mau nengok kalian ikan kami? Nah, selebel. Bersera. Mati lampunya adanya nih Om, hidupnya nih. Iya, hidup Bang. Oh, ngerekam. Hidup kan? Ah. Gancu Bang. Gancu Bang Wan, minta gancu dia Bang Wan. Kasih dia gancu. Mana ikannya? Belum nampak, belum. Sikit lagi. Ayo Bang Bi. Tekong nih serius apa kali dia? Semangat kali dia nyari gancunya gitu kan. Dia. Wih, mantap. Hot fishing. Suka strike. Asik. Merah Bang, merah bicit. Nah ya. Wih, sedap. Ayo, Bang Bajar. Oke. Jangan kasih kendor. BH boleh kendor. Terus ketat. Ikannya kendor. Bengkok jualan tuh ya. Jangan kasih Bang. Iya. Patah nggak nih? Enggak akan patah jualan itu Bang. Joranku Bang. Enggak akan. Kuat itu jualan Abang. Fiber solid Bang. Fiber solid Bang. Ayo. Biasanya pakai holo, kalau holo udah patah nih Bang. Jangan dipaksa Bang, itu aja. Gas kendor. Besok gancu nih. Nampak dah tanda-tandanya. Perlawanannya cuma 2 menit aja, sisanya lemas ya itu ya kan. Lumayan Bang Wan, besar Bang Wan. Siap Om. Gitu Bang. Oke, mantap. Nah, pegang. Mana dia? Kamera dulu. Kamera lu. Gancu ya Bang, Bang. Gancu ya. Nah. Oke, suka strike. Oke, fishing. Suka strike. Mantap. Nah, Bang. Videoin. Oh ya. Udah on nih Bang. Iya, mantap. Yes, strike kita. Ada GoPro rupanya. Sikit lagi Bang Wan, dan apa Bang Wan? Lah, kok mati Bang? Enggak apa-apa Bang, ini ngerekam tuh. Oh ya, Kan merahnya hidup tuh. masih ya hidup. Oh gitu. Lihat ini Bang. Nah, gitu. Ini merah gitu. Ini merah. Iya. Masih. Fishing suka strike. Mantap. Oke. Ini kan kita. Ini merah tuh. Nih. Ya.